Vläicht kennt een oder deen anere vun iech, léif Kanner, léif alleguerten, déi der nokuckt, dat aus dem eegene Liewen. Et schafft ee ganz vill derfir, et investéiert ee richteg Häerzblutt, et kascht een déck Méi, alles soll schéi ginn, alles soll gutt ginn, vläicht esouguer e Liewenswierk. An op eng Kéier kënnt et ganz aneschters, näischt ass méi wéi et wor. Där Momenter erliewe mir zur Zäit dach ganz vill, deen een oder anere privat, mir als Gesellschaft. D'lescht Woch hu mer eis drun erënnert, de Joresdag wéi d'Berliner Mauer opgaang ass, den eiserne Rideau dee gefall ass, eng besser, friddlech, méi gëeent Welt. A wat hu mer elo? Dee ganze Schlamassel an der Ukrain, Corona, d'Energiekris an op eng Kéier ass villes aneschters, näischt ass méi wéi et wor. Do kann een d'Flemm kréien a soen, 't huet dach alles kee Wäert méi an d'Bengle bei d'Tromm geheien. Do wëllt den Apostel Paulus duerch en Text, deen an der Mass an der zweeter Liesung gehéiert gëtt, ons genausou wéi deemools de Chrëschten zu Thessaloniki mol nees e bësse Feier ënnert d'Box maachen a Courage matginn. Courage, fir ons eben net vu Lethargie, Chaos, Flemmsegkeet dreiwen ze loossen, fir net ze jéimeren an demotivéiert liddereg op der Streck ze bleiwen, mee ons d'Liewen an de Grapp, ons Alldagspflichten eescht an ons Verantwortung ze stellen. An och d'Botschaft vun deem Text aus dem Lukasevangelium, deen d'Kierch ons fir dësen zweetleschte Sonndeg am Kierchejoer proposéiert, ass kloer. An e kënnt bei ons Erfarungen, Katastrophen, et wäert se ginn, Evenementer, mat deene kee rechent, wou herno alles aneschters si wäert. Jo, esouguer munches, wat dach fir all Éiwegkeet fielsefest schéngt, wäert vergoen. Esouguer sou déi Ried, déi de vum Jesus iwwerliwwert gëtt, dat wat deemools fir d'Israeliten dat Allerhellegst war, den Tempel zu Jerusalem, en ass vergänglech, an haut gesi mer jo, wéi do nach just eng Mauer steet. Jo, villes, wat och mir erliewen, huet de Jesus vläicht iergendwéi schonn opgegraff an deem 21. Kapitel vum Lukasevangelium. Mat der Vergänglechkeet vun de Saachen, mat der Vergänglechkeet vun onser Existenz heinidden, domatter musse mer liewen. Domatter musse mer eens ginn. A mir kënnen dat als Chrëschten am Wëssen, well déi Vergänglechkeet ons net un d'Vergaangenheet verléiert, mee et wäert wuel och de Moment vum Geriicht, vun der Entscheedung kommen, mee e Geriicht, eng Entscheedung, déi Heelung, déi Gerechtegkeet bréngt. An dat ass dach eppes, nodeems mir an nodeems ganz vill Leit hautzudaags verlaangeren, Heelung a Gerechtegkeet. Jo, an da gëtt et nach eppes an deem Bibeltext. Bei aller Vergänglechkeet, wann och näischt méi ass wéi et wor, an d'Beispill vum zerstéierten Tempel, et war schonn dunn Realitéit ginn, wéi de Lukas sech higesat huet, fir also dat wat iwwer de Jesus erzielt gi war opzeschreiwen, do ass awer ee Wuert, Dot uecht, datt dir net verféiert gitt. Oder ech erlabe mer et méi fräi ze iwwersetzen, Loosst iech net geckeg maachen! A loosst mer och haut ons net geckeg maache vun all deem, ons Welt a wou mer selwer un ons Grenze stoussen. Loosse mer ons net geckeg maache vun all deenen, déi dat wëllen, déi ons wëllen de Kapp verdréinen, fir vläicht och ons Angscht ze maachen an dann Situatiounen ze schafen, wou si kënnen profitéieren. Well dës Woch, do war och d'Erënnerung un d'Reichskristallnacht. Looss mer vun all deenen Angschtdreiwer a Fanatiker ons eben net geckeg maachen an hiert Spill matspillen, mee denke mer un d'Wierder vum Jesus, Dot uecht, datt dir net verféiert gitt. Lafe mer net de falsche Prophéiten, de Pseudo-Messiasen no, déi och haut wëllen d'Mënsche bedüchsen. Et si wuel net ëmmer einfach Zäiten, mee och do nach een anere Saz, deen de Lukas ons vum Jesus iwwerliwwert, A wann dir vu Kricher an Opstänn héiert, dann erféiert net. Mir erféiere vläicht bei munchem, wat d'Noriichten ons heem bréngen. An Zäiten, wou op eng Kéier ganz villes ganz aneschters an näischt méi ass, wéi et wor, do wëllt awer d'Botschaft vum Jesus an och säi Liewen ons alueden, dem Herrgott ze vertrauen, well den Herrgott ass bei ons, hie léisst ons net am Stach, hie steet ons bäi an hie suergt, datt mir eis kënnen déi Wierder fannen, déi mer brauchen, fir mat alle Situatiounen eens ze ginn. An erlaabt mer, e ganz konkret Beispill ze ginn. Als Kierch, déi zu Lëtzebuerg ass, kucke mer dës Woch op den Hellje Willibrord. Säi Fest wor jo leschte Méindeg an dës ganz Woch wor hei zu Iechternach déi Willibrordusoktav, déi op dësem Sonndeg zu en Enn geet. Dem Willibrord säi Liewe weist ons, Den Herrgott ass keen automatesche Problemléiser oder e Wonnerwierker op Bestellung, wa mir selwer mam Liewen net méi eens ginn, mee Gott invitéiert ons am Vertrauen op hien d'Erausfuerderunge vum Liewen unzegoen. Op senger Peregrinatio pro Christo, op senger Sich no Gott, koum de Willibrord am Joer 690 mat 11 Matbridder aus England op de Kontinent, wollt mat de Mënschen an Nordwesteuropa den hoffnungsvolle Message vu Jesus Christus deelen an e krut do am Joer 698 e Kléi e Grond zu Iechternach geschenkt, wat zesoen seng Ausgangsbasis gitt. De Willibrord hat vill geschafft, fir dee hoffnungsvolle Message vum Jesus mat de Mënschen ze deelen. En hat munches dofir opgebaut. Mee d'Politik an och d'Angscht virun deenen ale Götter haten ëmmer nees munches dovunner zerstéiert. Jo, och haut eng Welt an Angscht. Mee de Willibrord léisst sech vun all deem net ënnerkréien. Och wann haut d'Politik, d'Welt an d'Ängschten komplex sinn, wann et op eng Kéier an der Welt an och an onsem Liewen ganz aneschters ass wéi geduecht an näischt méi ass wéi et wor, kommt, Loosst mer ons vun all deem net geckeg maachen, loosst mer ons net vun iergendwelleche Scharlatanen oder Ideologe verféieren, loosst mer ons och keng Angscht dreiwen, mee wéi de Willibrord op den Herrgott vertrauen an dann, esou wéi de Willibrord et als ale Mann un de Rand vu sengem Kalenner geschriwwen huet, d'Liewen ugoen, in Dei nomine feliciter, am Numm vum Herrgott, frou, glécklech, am Numm vum Herrgott weider, an datt mer ëmmer gutt weiderkommen, dozou dem Herrgott säi Seegen, de Seegen vum Papp, vum Jong a vum Hellje Geescht. Amen.